Helo na croeso i Sgorio. Sylw i gyngor y gogledd o Phrif Adran Genero yn y man, ond beth am ni ddechrau yn uwch gyngor Cymru ac ym Mhontypridd, lleoliad yr Eisteddfod Genedlaethol eleni. Gobeithio fydd y glawd i clirio erbyn hynny wrth gwrs. Mae pethau mynd yn dda iawn ar y cae. Cofiwch i Ponty a'i rheolwr Gavin Allen. O'n nhw'n cwrdd ar Bari penwythnos yma. Nawr, unig golliad y Bari yn 2024 oedd yn erbyn Ponty. Felly, oedd gobeithio'n Gavin Allen a'i gryw yn uchel wrth iddyn nhw geisio barhau da'i record nhw heb golli ers yr hollt. Mewn i'r postyn agosa allan â hi. Ac ergyd o bellter, wel am arbediad campus gan Mike Lewis. Ergyd rhagorol gan Kieran Lewis. Mi darodd o hwnna'n lan. Mike Lewis, yn troi y blynyddoedd yn ôl yn fan yna. Arbediad ar safon ycha. Gic gornel i'r canol, mae'n ergyd gan Owain Jones, a mae hwnna i gefn y rwyd. A chyfle i Pontypridd yn gorffen yng nghefn y rwyd. Wel, ar ôl yr arbediad campus na gan Mike Lewis, eiliadau nghynt. Mae Owain Jones yn manteisio o'r gic gornel, yn cadw'r ergyd yn isel y tro yma ac yn sleifio o dan gorff y golwr. Ni Lucas ar gic gornel, Pennod yn mynd mewn, a Will Richards yn unioni'r sgôr i'r Bari. Wel, y bwysa'n dod o'r gic gornel, a Richards yn claddu hwnna. Amser i'r rediad yn wych, union i'r sgôr. Tomlinson yn chwilio am y bas, Patton ar ergyd, arbediad gwych gan George Ratcliffe yn y gol i Pontypridd reit ar ddechrau'r ail hanner. Symudiad da gan y Bari. Lee Lucas yn lledu'r chwarae. Digon o le gan Michael George. George yn mynd i hun tuag at y cwrt Cosby, volley dros y trawst gan Oli Hilbert. A chyfle arall i'r Bari fynd ar y blaen. 4 munud i'r naill dim a'r llall drio canfod gol. Callum Saintis yn croesi i'r canol. Ac mae yna beniad sy'n gorfod cael ei harbed yn fan'na gan George Ratcliffe. Yn ymestyn amdani. Will Richards, chwilio mael gol o'r gêm. Oedd ei bron a disgyn o dan y trawst. Ar ôl i'w gêm ddiwethaf Mhontypridd gael ei gohirio gan adoedd ffisio cymwys gan Aberystwyth. Mae'r clwb wedi wynebu cyhuddiad o ddod ag anfri i'r cyngred, ac fe allai tîm Anthony Williams golli pwyntiau cyn diwedd y tymor. Yn y cyfamser felly roedden nhw angen pob pwynt posib ar y cae yn Sir Benfro nos Wener. Dyma'r bas ymlaen, Taylor Crossdale yn glir, o gwmpas Bezi, beth fydd lliw y cerdyn fan hyn. A mae'r coch allan, ac Oliver Bezi yn dim ond i ail ymddangosiad i Aberystwyth, yn cael ei ddanfon o'r ca am lorio Martel Taylor Crossdale. Does dim gol geidwad gan Aberystwyth ar y fainc. A Jonathan Evans, fe sy'n cymryd y crys oren a'r menig. Jonathan Evans rhwng y pist. Taylor Crossdale ar ei drod fe. O, mae'n cael ei harbed yn gampus gan Jonathan Evans. Evans yr arwr yn mynd i'w chwith. A Brwsesi yn erbyn Woolham. Mae heibio i Woolham, a'r cyffyrddiad gan Hawkins! O, chwip o groesiad gan Rhys a Brwsesi, ond peniad hyfryd gan Dan Hawkins. Aber yn clirio dros dro. Bydd eto Hwlffordd yn reoli canol ca, pas dda! Taylor Crossdale, o, mae'n methu'r target. Martel Taylor Crossdale yn methu cic o'r smotyn yn yr hanner cynta ac yn methu cyfle eiraidd i ddyblu mantais yn adar gleision. Martel Taylor Crossdale yn dal y bel i fyny
Y Canavan yn llithro mewn, a mae'r bêl dal gan Corey Shepherd. Mae'n dod o hyd i'r sgorio'r Hawkins. Hawkins yn helpu'r bêl yma. Taylor Crossdale! Dim cam sefyll y tro hon. A nawr mae'r prif sgoriwr yn rhwydo ac yn dyblu mantais Hwlffordd. 9fed gôl y Tymor i'r prif sgoriwr yn curo Jonathan Evans. Maen nhw dal i bwyso a dau allan ar y dde fan hyn. A dyma Fawcett, a'r bêl yn cael ei harbed, oddi ar y linell ac heibio'r postyn. Gan Kai Whitmore am ddiffyn arwrol gan Aberystwyth. Lawr i 10 dyn, ddim yn ildio'r drydedd. Ar ôl colli dim ond un o'i 4 gêm gyngrair ddiwethaf, mae Bai Colwyn yn dal i frwydro i osgoi'r cwymp. Mae golygon i gwrthwynebwyr Pennod ar y 7fed safle a'r lle olaf yn y gema ail gyfle. 5 munud ar 20 ar y cloc, Miles Davies. Croesiad tro hyn. A wir! Yn rhoi y tîm cartre ar y blaen. Ar ôl sgorio i gôl gynta yn uwch gyngred Cymru. Pen wythnos diwetha, yn sgorio i ail. Yn erbyn Bai Colwyn braw yma. Mae'n 1-0. Miles Davies yn clirio. At Venables. Mae'n le nawr i Venables. Fewn i'r Cwrt Cosby. Venables yn dal i fynd. Yn troi digonedd o amser da fe. Ni'n gosodiad. Miles Davies ac oedd angen yr arbediad yna gan Truman. Rhoedd hint i Venables. Redeg at gôl yn diwedd. Yn ei gosod i nôl. Miles Davies yn seri i'r ediad yn dda. Ond Truman yn neud ei waith yn gôl hefyd. Kane Owen. Yn y canol o Dan Jeffries yno. Rich Richards. Cael ei lorio. Ac mae'n gico spotted. Creamer yn dadle. Ond Richards ar lawr. Tipyn o godwm. A mi fydd cyfle gan Venables o'r smotyn. Cerdyn Melin. Ail Gerdyn Melin i Creamer. A dyna Gerdyn coch cyntaf Bai Colwyn yn uwch gyngred Cymru. Venables. Dim camgymeriad gan Chris Venables. Gôl rhif 4 o'r 10 y tymor yma. Kane Owen. Croesiad i fewn at Reffel! Ambeniad am groesiad. Ac yn syth wedi cael yr ail. Pennod yn ymostyn i Mantes. Reffel a hi. Harling. Kane Owen. O'n ochr Gami Bert. Kane Owen yn i'r canol. Truman. Yn achub Bai Colwyn unwaith eto. Miles Davies. Tafod nôl at Harling. Davies. Croesiad, Hart sy'n penio. Harling. Lledi at Kane Owen. Kane Owen yn mynd o bellter! Am gôl gan Kane Owen! Taran o ergyd gan gapten Pennod. A'r dorf yn gwerthfawrogi honna. Richards. Nôl at Henry Jones. A Griffiths yn troi. Griffiths yn lledu'r bil. A John Brown. A Iwan Phillips yn sgorio. 15 gol yw e. I gôl gynta. I tîm cynta Pennod. 10 gol ar 20 mewn 20 gêm i'r tîm dan 11. Mae hon am fod yn dipyn o chwaraewr i Pennod. Dim newid yn 6 isa'r cyngrair yr wythnos yma, ond llwyddiant i Hwlffordd wrth iddyn nhw sicrhau buddugoliaeth gyntaf ers yr holl yn erbyn Aberystwyth, sy'n parhau yn safleoedd y cwymp. Sylw un o gemen os Wener nesa, Carnarfon gartre yn erbyn Ceicona ar yr ofal wrth gwrs. A Ceicona, bod nhw'n ail, ond nhw'n gobeithio osgoi colli am y trydydd penwythnos yn olynol, rhywbeth sydd ddim wedi digwydd iddyn nhw yn y gyngrair ers 2015. Ceicona yn i gyd, Carnarfon yn melyn a gwyrdd a dechrau'n sydyn iawn a gyfle rwan i Jordan Davies mewn y Cwrt Cosby yn thyn ôl. Teg at Franklin cael ei foclu mewn gico'r smotyn. O fewn 15 eiliad ar dyfarnwr James Walker wedi nodi honna yn drosodd ar Franklin. Davies
A mae Lewis Webb wedi arbed y gic o'r smotyn. So ddim yn gic ora. Webb yn mynd y ffordd cywir. Bradley a'r gic rydd sy'n at y postyn pella. O, mae dit ar y postyn. Griff John ar cyfle ar y postyn pella. Doni o'r groesiad ddim. Oedd i gyfynnu gan Darn Thomas. Thomas ar groesiad sy'n at Davies ar y postyn pella. O, arbediad o didog gan Firth yn isel i'w dde. Mae Caernarfon yn meddwl bod wedi croesi'r llinell. Ond mae hwnna yn arbediad o'r safon ucha gan Andy Firth. Ymlaen, pas wych i lwybr Griff John gan Donahue. Groesiad, tuag at Louis Lloyd ar y fole! Ac o'r diwedd, mae di roed y cofis ar y blaen. Yn iddiannol yma ar yr ofal heno, 7th gol o'r tymor i'r asgellwr. Bradley, cyfnod dda gyda Donahue nôl allan i Bradley lawr y chwith. Dwi'n di feid Declan Poole, mae o i bei Poole. Bradley dal ar meddiant. Ffynnu nôl i Donahue. Adam Davies yn disgwyl am y groesiad tuag at y fo, mae'n dod arbeniad i Dalken. Mark Williams sy'n dyblu mantais y cofis. Chwip o groesiad gan Donahue. Mae'n dod ddrwg i waith i dîm Neil Gibson. Hogan, mae Declan Poole a Jordan Davies yn y cwrt Cosby. Groesiad siomedig Harrington ar y foli, arbediad o didog gan Lewis Webb. Williams chodi fyny tuag at Hogan. Mae'n disgyn yr rydd i Franklin efalla. Ffrangos y gic o'r smotyn, oes ma' yna. Sy'n talu ceic hwnna frysio, rwyd hanner munud sy'n weddill. Davies yn erbyn Lewis Webb, a Toma mae'n darganfod cefn y rhwyd am ei 9fed gol o'r tymor. Roedd y bala'n teithio i gampws cyn coed gan Aneli a enillodd i cartref yn erbyn Met Caerdydd am y tro cyntaf ers mis Rhagfyr 2017. Daeth cyfle gorau'r hanner cyntaf i Emlyn Lewis o groesiad Tom Price, dau sy'n aelodau o Garfan Cymru ac eto eleni. Y bala ddechreuodd yr ail hanner gryfaf gydag ergyd o beithiol Paulo Mendes yn cael ei harbed gan Alex Lang, ond George Newell oedd yno i sicrhau i 12fed gol gyngrair y tymor hwn. Roedd y Met yn edrych am bob cyfle posib i unioni'r sgôr, ond Cellen Absalom oedd yno i sicrhau nad oedd cynigion Matthew Chubb na Thomas Price yn cyrraedd cefn y rhwyd. Bydd y goliath gyntaf y bala'n hyncoed ers 6 mlynedd am mwy. Y Drenewydd adorodd i rhediad o 8 gêm gyngred heb ennill y penwythnos dwytha oedd yn croesawu'r Seintiau Newydd. Ben Clark, rhedag syth mewn i Matty Jones. Daniels yn troi ac yn troi Llyngelfydd! A'i groesiad o yn cael ei tharo i mewn, heibio Andy Wycherley gan Kieran Mills Evans Drian. Gol i'w rwyd i hun gan gapten y cochion sydd yn rhoi y Seintiau ar y blaen. Pennod Oswell ymlaen at Ryan Sears. Ryan Sears! Ei ergyd o yn un bwerus ond yn syth at Connor Roberts. Mynydd o gell gan Wycherley. Glanio yn llwybr Louis Robles! A Robles yn taro'r trawst! Dihangfa i'r Seintiau Newydd. Cyfla a ddath o ddim. Marriott efo'r hediad heibiodd efo, croesiodd Marriott! A Jordan Williams gafodd i ben at y bel. A fe nath Wycherley'n dda i arbed. Bryn Mackham Jones. Rhedeg ar draws i gael gair efo'r dyfarnwr cynorthwyol. Ddangos, mae at Matty Jones, mae o'n pwyntio. Bryn Mackham Jones yn syth i'w bocad. Ac yn anfon Matty Jones o'r cae. Digwyddiad oddi ar y bel. Yn ymddangos bod rhan fwyaf chwaraewyr fel fi ddim yn siŵr be ddigwyddodd. Danny Davies. Mlaen at Leo Smith. Smith yn troi! A taran o ergyd gan Leo Smith. Andy Wycherley yn cael
Blaen i fysa'n ati. Yn troi'r bel dros y bar. Penwythnos buddiol i'r Bala sy'n parhau 8 pwynt uwch ben Cynarfon yn y ras am y trydydd safle ac yn cael bwlch ar geicona i 6 pwynt gyda 4 gêm ar ôl i'w chwarae. At adran y gogledd, lle roedd y Flint yn drydydd yn croesawu Rhuthun i gau y castell. Gyda mond 4 pwynt y gwahanu'r 3 ucha, roedd tîm Lee Fowler yn ysu am fuddugoliaeth i aros yn y frwydr i esgyn i'r uwch gyngred. Phillips. Camu fyny. Tafliad hir y peniad gan Paddy Lacey ac i gefn y rwyd Elliot Reeves. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae a'r tîm cartre ar y blaen. Davies dan bwysau nildio'r meddiant yma Josh Jones. Jones! Chwipo ergyd! Gosian Davies yn nildio'r meddiant i ben yn ei blu. Ond yr ergyd yn un merthol i do rwyd. Reeves, ben i lawr, ben efo Nash. Reeves, chwipio'r bel y sgwar! Mae'n drydedd gol i'r Flint. Mae hi'n ail i Josh Jones. A mae'r dwy wedi mynd yn dair o fewn munud. Flint tair, Rhuthun dim. Reeves. Louis Lacey nôl at Elliot Reeves. Reeves, mae'n ler ochr dde, mae Jake Phillips. Phillips, croeso dal y cynnig cynta! O, Campus! Campus gan y Flint. Wyn. O'r peniad yn mynd efo heibio i Emboceli. Wyn! Dyna chi, gol Campus gan Ben Wyn. Y cliriad uniongyrchol, mi oedd y peniad yn wych i fynd efo heibio i'r amddiffynwr. Ac yna i'n gosod sy'n gelfydd i gefn y rwyd. Cyril yn edrych i groesi'r bel ar y cynnig cyntaf Emboceli. Mae'r cic hosan go iawn. Ac yna James Owen. Bel yn ôl i fewn y James Owen. Owen! Mae mor hawdd â hynna i'r Flint. Yr eilydd ar yr egwyl, James Owen, 12 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Wyn. Hughes, gosod ti'n ôl i Wyn. O, cyffyrddus i'r Flint. Yn rwygo am ddiffyn. Rhuthun yn racs. Phillips. O, mae di o mor hawdd â hynna. Bel i gefn y rwyd. Reeves, dwi'n credu gafodd y cyffyrddiad ola. Unwaith eto, Jake Phillips yn creu i lawr yr ochr dde. Mae hi'n ail i Elliot Reeves. A mae'n 7, y Flint 7, Rhuthun dim. Ebus yn aros ar y copa gyda dim ond 3 gêm yn weddill, ond mae Tryffynon a'r Flint yn dyn ar ei sodla gyda sawl gêm wrth gefn. Tynged y wain wedi selio ac mi fydden nhw'n syrthio ar ddiwedd y tymor. Bydd i goleitha i lanelli allan sawel dros y penwythnos, ond Rhydaman yn baglu oedd i cartre yn Lido Afan. Cadarnhad bod y fenni yn sicr orffen yn y 3 isa a syrthio i'r drydedd haen. I brif adran Genero yr ewn ni nesa, Caerdydd ar y brig yn teithio i'r Graig i gwrdd â Wrexham. 5 gêm i fynd, a 5 pwynt oedd na rhwng Caerdydd ac Abertawe yn ail. Wrexham yn drydydd wedyn ni 8 pwynt rhwngddyn nhw ar copa, felly byddwch chi'n tybio, mae dyma oedd y cyfle ola i Wrexham geisio cau'r bwlch na. Os na wrth ymysodiad yma gan Gaerdydd, Oakley at Ciho. Ciho mewn ac eri o le, yn ôl at Oakley sy'n mewn i'r cwrt Cosby. Y croesiad i mewn, a'r gol wedi dod, a pwy arall ond Eliza Colley. Ac eri o le gan chwaraewyr Gaerdydd, a'r bas i mewn gan Oakley, a pwy ond Eliza Colley, prif sgoriwr Gaerdydd y tymor yma, yn rhwydo unwaith eto. Tua'r canol mae allan yn hawdd. Nôl i'r canol. Goli'n dod amdani, ond ma' na ffrwbod yn cwrt 6, pwy sy'n cyrraedd yna gynta. Rhywsyd ydy Caerdydd yn llwyddo i glerio. Os o wthiad? Oes, ma' na wthiad, ac mi o na lanast yn y cwrt 6 yn fanna. Ac mi o na wthiad yn y diwedd, felly mi fydd yn gic o'r smotyn. A Rosie Hughes, prif sgoriwr Wrexham, fydd yn cymryd y gic. Hughes lawr y canol, a mi sefydlodd Chamberlain yn bell iawn, a hwnna'n hawdd i Hughes.
Fion Price dros y bel. Y bel yna'n uchel i'r cwrt 6. A mae yna gangymeriad gan y golwr ac Oakley sy'n rhwydo i Gaerdydd i fynd â nhw yn ôl ar y blaen. Y gecrydd yna gan Fion Price yn syth i'r cwrt 6 a Rhian Oakley yno i fanteisio ar gangymeriad gan Bolland. Gwaith da gan Beynon yn cipio'r bel yn fanna ac yn cael ei chroesiad i'r canol Ciho. A'r ergyd gan Ciho yn mynd drwy ddwyl o'r golwr. Molly Ciho yn y cwrt Cosby i slotio honna tu ar gol ac mi ddylsa Charlotte Bolland wedi gwneud yn well i'w Wrexham. Cook yn ceisio rheoli, mae'n cael ei phen iddi, ond yn slipio. Eliza Colley, Rhian Oakley, a Rhian Oakley yn claddu'r gol yna. Pedwaredd gol Gaerdydd y pnawn yma, a does bosib bod y triphwynt yn ddiogel bellach ac yn mynd yn ôl i'r brif ddinas. Lily Jones yn ôl i Wrexham. I ffeil hi yn cyrraedd crys glas. Walklet i Gaerdydd. Walklet i lawr y dde. Fion Price, pwy arall? Fion Price yn llwyddo i gael ei chroesiad, a mae Bolland wedi gwneud cangymeriad eto, ac Eliza Colley oedd yno i sgorio i hael hi o'r prynhawn, ac mae Caerdydd wedi mynd ymhellach ar y blaen. Maen nhw bellach wedi sgorio 5 yma yn Stadiwm y Graig. Price yn cael i bel iddi, a mae'r bel wedi mynd i mewn i gefn y rhwyd am 6 gol i Gaerdydd. Y croesiad gan Price o'r dde unwaith eto at y postyn pella 'na. Ac Eliza Colley, mae hi wedi cael ei hat-trick am y pnawn. Caerdydd yn codi 8 pwynt yn glir ar frig y gyngrair ac mae'r Chapel dal yn bosib i'r adar gleision eleni. Y Bari'n codi frig y 4 isaf ar ôl curo'r Seintiau Newydd o 2 gol i ddim pnawn Sul. A dyna ni am heno, ond pidwch poeni, ni ddim yn mynd yn bell am wythnos sydd gyda ni. Felly, nos fori, Cymru C yn cwrdd â Lloegr ar Barc Steben Heath. Mae hwnna'n fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar chi am hanner awr wedi 7. Nos Fercher, mae yna raglen ragolwg arbennig ar gyfer gêm arbennig. Cymru'n erbyn y Ffindir yn y gemau ailgyfle gyrraedd Euro 2024. Byddai'n cael cwmni Iwan Roberts a Malcolm Allen ar gyfer honna wedyn. Nos Iau, y gêm fawr yn fyw ar deledu daearol yn exclusif ar S4C. Cymru Ffindir am 20 munud wedi 7. Mae da ni hefyd gemau byw o ran tîm dan 1 ar 20 Cymru, rhwng gynderfynol Cwpan Cymru a'r Seintiau Newydd yn mynd i'r Alban ar gyfer rhwng derfynol Cwpan Her yr Alban. Digon i ddod felly yr holl fanylion ar wefannau cymdeithasol Sgorio. Ond am y tro, am nawr tybydd, hwyl fawr i chi.